Nou aktielman ant Cap Malheureux e Anse La Raie, kot ena bann loder de diesel ki bann peser finn raporte depi tre to se matin. Mo kapav konfirm zot ki pou ler pena nanye ki vizib, me kanmem ena enn loder de diesel dan le lagon ant Anse La Raie e Cap Malheureux. Zisteman, mo ena a me kote Tibay. Tibay, se enn peser ki ena plis de 50 an dexperyans. Tibay, bonzour. Bonzour. Ou an direk lor lapaz Facebook du Défi Media Group. Donk, depi se matin, ena boukou bann peser pe dir ki lamer, li pa parey kouma toulezour. Wi. Zot remarke? Li pa parey, me selman mwa, pou zordi, mo pa'nn al lapes parski letan pa ti bon mem. Me letan mo'nn tann dir ki koumkwa ena mazout lor delo, mo'nn vini, mo'nn gete, mo vreman, mo'nn trouve, mo trouve lor disab, ena enn tras mazout pe paret. Sa inn paret lor tras disab la, me mo kone mwa, parski lontan mo dan bor lamer la. Me mo trouve sa tras mazout la. E plis, letan mo get dilo, mo trouv bann delo la, e pe glase, mo'nn fini kone mazout sa. Me seki mo trouve, plis bann kamarad pe dir pe gagn loder mazout, tousala. Ena mo kamarad gramatin, gramatin, inn al gete, vreman, li'nn trouve. Li gagn tras mazout dan delo, me selman sa mazout la, li pa pe gagn tour li kouma bizin, parski sort lwin li pe vini li, parski delo li flote li. Kan li flote, nou gagn sa loder la, li reste. E plis, dapre ou, kot sa mazout la kapav sorti? Me kot sa bato la ete? Li sort laba, li desann, li vini parski li flotan la. Li flotan, li ale mem, li kot li kapav ale, li ale. Li al bien, bien. Eski kouran la, li kapav pran depi Poudre d'Eau, li vinn ziska isi? Li kapav pran pli lwin. Parski li flotan dan delo sa. Li ale mem kot li kapav, kouran ki amenn li. Kouran la, li amenn li, vini mem li, vini mem li. Mazout sa. Li flote lao li. Me gramatin kan mo'nn vini, e plis bann kamarad ki pe al lapes andeor Brizan, li dir mwa pe gagn sa loder mazout la tre for. Lerla inn sonn mo garson, mo garson osi pa'nn al lapes. Vinn gete, vreman, li trouve ena tras mazout dan dilo. Mersi boukou, Tibay. Donk, nou rapel zot ki nou aktielman an mer ant Cap Malheureux e Anse La Raie. Nou aktielman lor bato d'enn peser de la rezion. Se Tibay ki zot finn gagn letan, zot finn gagn lokazion ekout li, ekout li. Donk, seki nou rapel zot, se ki ena enn fort oder de diesel ki kapav santi isi, lor lamer ant Cap Malheureux e Anse La Raie. Sinon, lezotorite pe kontign fer resers pou trouv le kapitenn Mossadegh Binik ki touzour porte mankan. Le kapitenn Mossadegh Binik, mo rapel zot, li ti lor remorker Sir Gaëtan ki finn esoue, ki finn sonbre o larz de Poudre d'Or. Pou le moman, nou pa an mezir pou dir eski se sa diesel ki sorti depi Sir Gaëtan ki finn vinn ziska Cap Malheureux e Anse La Raie. E selon bann peser, bann dimoun ki konn lamer isi dan larezion, zot dir ki ena enn kouran ki rise, li pran depi Poudre d'Or, li vinn ziska nor. E dayer, le resers pou retrouv le kapitenn Mossadegh Binik, li etandi ziska zil di Nor. Nou rapel zot ki lor remorker Sir Gaëtan ki finn fer nofraz lindi swar o larz de Poudre d'Or, ti ena anviron 25 tonn de diesel e anviron 2 tonn de lwil librifian. Pou ler, lezotorite, zot konfirme ki zot finn resevwar plizier zapel de bann peser depi se matin. E nou aprann egalman ki ena enn lanket polisier ki finn deza inisie pou fer lalimier, pou esey kone, sirtou le gard-kot, pou esey kone eski diesel ki nou kapav santi an se moman ant Anse La Raie e Cap Malheureux, eski li ena enn lien direk avek le remorker Sir Gaëtan. Tibay, ou finn pran enn pwagne delo dan ou lame, ki ou finn konstate la, hein? Non, me remarke kouma sa delo la ena mazout lao. Parski mazout la, li pe sort lwin kan li vini. Sa bann loder ki ena la, li fini li. Zis so bann lagres ki lor dilo. Me la ou, antan ki peser de la rezion, eski ou ena enn krint sa kapav afekte ou travay? Li posib, parski pou lemoman, kouma mo le dir ou, sa zame inn ariv mwa, sa. Zame ki inn ariv mwa ki enn bato ki inn gagn problem par isi dan laviron, ki dezel inn fane, la premie fwa ki mo'nn trouve. La premie fwa, mo pa kapav dir ou ki li kapav fer. Samem ki mo pa kone la. Samem ki mo pa kone ki li pou kapav fer, ki li pa pou fer. Parski premie fwa mo trouv sa. Ou ena enn krint kanmem? Wi, me selman touzour, nou pa kone ki li pou fer, ki li pa pou fer. Trouve sa delo la kouma gra. Se mazout ki fer sa. Se mazout ki fer sa. Nou pe esey propoz zot kelke zimaz, nou kapav trouv delo ki pe koumans kime isi, o larz, nou, pli presizeman, an se moman, nou ariv a Anse La Raie. Pou bann internot ki fek rezwenn nou, nou rapel zot ki nou an direk an se moman, nou finn ariv Anse La Raie. Kelke minit de sela, nou ti a Cap Malheureux. Nou aktielman an konpagni de de peser de la rezion. Nou finn gagn lokazion ekout Tibay. Tibay, se enn peser ki ena plis de 50 an dexperyans. Le matin, se so bann koleg ki finn inform li ki ena bann tras de diesel lor lamer, e finn ena egalman bann oder. Dayer, noumem, nou finn konstate ki ena bann loder o larz de Cap Malheureux. E donk, an se moman mem, nou pe siyonn enn tipe lamer an konpagni de Tibay, Tibay ki finn explik nou. E dayer, nou finn fer egalman le konsta noumem, kot nou pe santi enn oder de diesel. Eski sa zafer la, li ena enn lien avek le remorker Sir Gaëtan ki finn sonbre lindi swar? Donk, pou le moman, nou pa an mezir pou dir zot sa, me seki nou kapav konfirm zot, ki lezotorite finn konfirme ki depi se matin, plizier peser de la rezion finn inform zot de sa zafer la. Donk, dan lezer ki swiv, petet lezotorite pou vinn sir plas pou esey fer bann konsta. Zordi fer trwaziem zour ki lezotorite mobilize o larz de Poudre d'Or, de Roche Noire e le rezion avoizinan ziska zil retrouv le kapitenn Mossadegh Binik ki porte mankan depi lindi swar. Mo rapel zot ki lindi swar, le remorker de la Mauritius Ports Authority, Sir Gaëtan, finn esoue, finn sonbre o larz de Poudre d'Or. Sa remorker la, li ti pe sorti Pointe d'Esny, li ti pe diriz li ver Port-Louis, kan enn barz ki li ti pe remorke finn tap avek li. Donk, de sa insidan la, ena trwa mor, kat reskape e enn touzour porte dispari. Se le kapitenn de Sir Gaëtan ki touzour porte mankan. E donk, nou rapel zot ki zordi se trwaziem zour de resers. Bann loperasion finn repran a 6h30 di matin, e kot pou ena enn lekip de la marine indienne pou zwenn zot a loperasion de resers azordi.